Muy, pero muy buenas noches para todas y todos. Muchas gracias por acompañarnos en esta jornada, en esta nueva edición del 13º Festival Latinoamericano de Poesía en el Centro. Agradecemos a todos y todas los poetas que nos han acompañado para esta jornada, los poetas tanto internacionales como de nuestras provincias, y vamos a dar lugar a esta apertura de este festival invitando a Pompeyo Audivert. Adelante, Pompeyo Audivert. Gracias. Una recepción oficial, les decía. Pompeyo nos va a traer una lectura del texto Los límites y el caos, libro de Jorge Enrique Ramponi, el gran poeta mendocino. Adelante, Pompeyo. Alto sitial de angustia, devoro el pan impío, la piedra de soledad incorruptible. Escarnio son las alas, si es libertad batirlas, bajo la ubicua trama de una alevosa red, que nadie astuto burla y al cabo nos apresa al filo de algún ojo de implacable perfidia que el corazón percibe como el feroz acecho de un verdugo infinito. Sufro en mi acantilado, soportando la injuria de una hiel incisiva que me cala hasta el núcleo, de una sal rencorosa que al sazonar mi tierra leuda mis elementos para un cárdeno rito. Desertar no pudiera bajo el código astuto del tirano que me inscribe en su pavorosa geometría, no tan rígida aún que el viento del terror no erice el polvo en el cuadrante vivo del esclavo, la víctima, el hereje, rodeado por las algas fanáticas de un numen que inciensa mi condena con bálsamos atroces. Muerdo la voz como una gran navaja de hielo y desventura, con el arrojo infausto del héroe abandonado en el desastre, asistido en el trance por alguien que es yo mismo del revés en mi ausencia, arrastrado a una cita quizá con el fantasma que habita mi reverso, sin oír los sollozos de aquel íntimo arcano, forzado a ser mi guía, forzado a custodiar mi lámpara de sangre. Arriesgo el alma al filo de algún nefasto arrullo entre el coloquio estéril de la lengua y el eco. Alguien llama en el quicio, pero se desvanece. Sin duda no merezco aún la mano cuyo favor perverso fundiría el cordaje. Debo cegar primero esta ternura en flor, viciosa por tardía, que hace temblar mi polen desnudo al filo de la zarpa. No hace el escudo al héroe, sino el íntimo temple del denuedo, quien persiga la gema final de su inocencia, persevere y acendre su quilate en el martirio. ¿Acaso deba absorber de pie mi propia muerte hasta exaltar mi sino sobre la oscura ley fanática del mártir,
para dar a mi vida un alto destino de campana. Me abismo en la consigna, debo alcanzar el don aciago, lo quiere el corazón, probado en las más crueles latitudes del hombre, penitente en los climas extremos del peligro, del éxtasis y el caos. Confinado y sonámbulo sin confín en mí mismo, al fondo del linaje, hundido hasta el arcano pie de la raíz más última y secreta, por donde un deudo atroz de irrescatable edad viene a mis labios, pulsando a ciegas un diafragma que esparce torvos signos en mi frente. Espero la orden ciega del presagio, mientras su ácido líquen me remonta a los huesos, incrustando en los batientes del alma sus mohos de infortunio. Sedimento un orín de cólera veteado de suspiros, me ahoga una tortura de pájaros sin ojos, de gaviota sin alas, nacida de algún huevo de ofidio en el desierto. Pero sonrío como la valva mítica a sus dioses de pureza maligna, de inocencia salvaje, como la valva atroz y victoriosa, tatuada de suplicios y cifras de intemperie, cuya cerámica marina la droga de los siglos no corrompe ni altera su mágica estructura, su acústica entrañable, perfecciona su temple y afina su registro, ya amante lepra fiel incorporada al hueso musical de su crátera. Tan solo estoy de pronto en el tormento de la espera, próximo a un parto adusto del destino, o en qué avatar, en qué herejía que el corazón remonta por sus pactos, que al propio tiempo, siendo el ara, me encarno en víctima y verdugo. Y por mi rostro, vuelto un mapa de transparencia tenebrosa, se me trasluce un dios artero, ajeno al rito y a la ofrenda. Si el corazón se asfixia, si la lengua naufraga en el vejamen de tanta hiel como exige el huésped por un instante de esplendor malvado, aún queda el aria vil, el himno gutural vertido por el cuño caliente de la bestia cegada en la garganta, el llanto aullado del demente sin lengua en el patíbulo, la cábala monstruosa del hereje sonando en el altar sus dados de tiniebla, y el vítor horrendo de los súcubos, y aún la gárgara de ojos cuyos iris partidos vierten a borbotones de esperma sus cristales, donde unos cielos negros constelados de garfios espejean la locura de un espino de azogue con médula de iridio. El témpero maligno se aclimata en mis huesos. Un duro ángel en torno, criatura de ignominias, que no puede ser ángel, pues cabalga en la furia como un perro con alas, golpeándome en los ojos su viscoso velamen, quiere encarnar en mí su maleficio. Yo levanto mi temple hasta el delirio torvo para honrarlo. Se posará en mi cítara de huesos, espantada y gozosa, celebrante. Lo sé por ese polo de malagorería que se encona y me imanta con su núcleo de ofidio, por ese espectro oblicuo de murciélago a rachas que empapa la tiniebla y encabrita la sangre, por esa bocanada de bestia subterránea que revela el acecho de algún túnel carnívoro. Concéntrico a mi esfinge, la embisto entre sollozos. Contemplo los cóncavos del alma para que el eco puro me atestigüe.
¿Acaso para alcanzar el núcleo perverso que me cita, debo soltar la lengua al viento negro del sacrílego, emblema de ignominias, de un corazón apóstol, blasfemo, renegado? El canto que sabe a profecía esconde al propio mártir su maléfico augurio. ¿Acaso por designios de un avatar monstruoso, inocente y artero, cómplice de un vejamen divino, alcanzo una liturgia feroz, una oración de tórrida sustancia, lujuriosa y estéril, como un inútil rito sin dioses? ¿Quién sabe, un turbio rapto que les devuelve el cetro? Entonces quedo a solas, de par en par, desnudo, frente a una estatua enjuta con máscara de estrago labrada en palo seco. Cariátide sinuosa, al parecer recién emancipada, que triza la tiniebla con reverberos de ópalo nocivo, o desgajada en humo de flúor premonitorio, se niega y se reitera, desobando exterminio por los vanos feroces. Debo enfrentar la esfinge que me acecha escondiéndose, confinada en la ciega latitud de la sangre. Tal vez ella es el guía de un retorno infinito, lazarillo secreto del éxodo a una madre espléndida y avara que se hereda a sí misma, patria carnal, amante, devoradora, impía, que recobra a sus hijos un instante visibles entre límites propios, vuelto lastre el orgullo vertical arrasado, ya en el último umbral, junto al gran laberinto sin márgenes ni fondo, dédalo para siempre, pórtico del terror con su tapa de piedra. Soporto aún, contengo por las bridas próximas a romperse al corazón que pisa enloquecido los umbrales del alma. Roto el panal, tronchados los soportes, corroídos los claustros, las viscerales hebras por donde habitara el orden circular del prodigio, ya todo el cuerpo es pozo de la propia ponzoña que engendra su resaca. Los yodos del sistema revenido en el núcleo sofocan con su racha mordiente la cal anegadiza. Despierta encabritada una lengua de hueso fidedigna que al menos miserable, azogada, en medio del desquicio funeral permanece. No tengo otro registro que clamar por el deudo que exige su rescate. ¿A quién, sino a mí mismo, final, acusticiado, violador de los límites? A mí, su hermano estéril, sin madre, sin socorro, que apenas si traduzco su idioma abyecto y ciego, su impúdico mensaje, vertido en el dialecto visceral del espanto, aferrándome al último eslabón, al último estertor, a la última escafandra, ya hundido en la primera veta de la infamante leche larvaria de los muertos, antes de que las rémoras viscosas cubran la letanía de la víctima estéril, el torvo balbuceo del ser encadenado a la gran piedra negra de una ley sin resquicio, cautivo desde siempre del polo de sus huesos, del nefasto cardinal de su sangre, del imán alevoso de sus vísceras ciegas, semilla de sepulcros, hongo de tumbas, réprobo, sin embargo sagrado. Entre la última luz y la total tiniebla hay una joya en llamas con un bisel que cala su resquicio en el caos hasta el imens intacto del secreto que vincula la sangre y la ceniza. Lo que supe y no dije no cabría en el mundo, ni lo sabe la lengua del hereje.
pues se hicieron de pronto precipicios los cauces, cráteres los senderos, imposibles los puentes quebrados por meteoros del horror fronterizo, del que nada persiste, sino una historia ciega, donde quedó mi espejo calcinado sin párpados. Pero yo estuve inscripto en un vertiginoso reverbero espiral, atrapado en su ombligo de furor giratorio, en el eje de inercia de un sinfín implacable, succionado en redondo por su embudo hacia abajo, cayendo hacia la fragua de algún parto infinito, a una matriz sagrada que no agota su génesis, nutrida por los falos de su propia centella, violada sin cesar y eternamente virgen, hembra y varón revueltos en un furioso cuerpo de relámpagos. Giro aún torvamente en el molino ciego de las consumaciones, con la ráfaga obscena pegada entre las aspas, media sangre en exilio camino del receso, mientras absorbe sombras de este lado la frente, vierte luz tenebrosa la otra faz todavía. De aquel pánico abyecto, de la vorágine remota, de la nocturna fragua donde aguza su llama el astro del poseso, queda un verde sabor y una anular angustia sitiando mi clepsidra, y un estertor de cópula vedada junto al fulgor menguante, pero mortal aún, de las escorias negras del conjuro. Y esa voz que no es mía, pero exige más allá de los límites su alianza, golpeando enfurecida las puertas, forzando los cerrojos, pues reclama por suyas las claves de mi sangre, por suyos para siempre el corazón, el alma, la lengua del hereje. A través de los muros tan llenos de resquicios, penetra y me corteja la luminaria aviesa del verdugo. Muerde mis calcañares, deshonra mi sustancia, su tenebroso poderío. Sus raíces de espinas curvas desoban ácido en mis sesos, me lapidan el aire y agarrotan mi lengua sus implacables pólipos de acíbar. Ceñido de un abismo en celo, de un paisaje de uñas, el búho frontal que vive en mi cariátide mira desde su torre. Ajeno a mi desgracia, perfecciona sus túneles, toda la cara un solo girasol de tiniebla. Ya es demasiado yugo para una sola vida, y he de caer aún, he de pagar aún. Mi corazón, mi lengua lo presagian. Para tanto plomo yo espero al fin un ala inmensa que me alzará de un soplo del páramo de huesos. Muchas gracias, Pompeyo Audiver. Desde la Dirección Artística del Centro Cultural de la Cooperación, les agradecemos una vez más a todas y todos y todes por estar aquí hoy, acompañándonos en esta apertura. Cuando esta mañana una periodista, en una conversación a propósito de la difusión de este festival, me preguntaba especialmente, pero ustedes, ¿desde dónde vienen? ¿Cuáles son los orígenes? ¿De qué manera se pueden considerar hoy que los poetas latinoamericanos están presentes? Y había, digamos, de alguna manera una historia, ¿no? Yo no me voy a extender, voy a ser muy, pero muy breve,
pero me parecía, y le dije a la periodista, que era fundamental encontrar hoy, y particularmente hoy, en nuestro país, el sentido de la historia y de las referencias y de las tradiciones, ¿no? Entonces le dije, bueno, nosotros, los poetas latinoamericanos, en primer lugar, venimos de aquella maravillosa experiencia que fue el movimiento modernista, aquella tarea titánica, extraordinaria por recuperar la palabra, por reapropiarse de la palabra. Fue una tarea, una experiencia poética colectiva en todo el continente, maravillosa. Y venimos de allí, como también de las primeras vanguardias internacionales, de las primeras rupturas, que también fueron experiencias poéticas colectivas extraordinarias, como el surrealismo, el creacionismo o el ultraísmo. ¿Y por qué no recordar tan especialmente aquellos otros procesos, aquel segundo movimiento de las vanguardias latinoamericanas que retomaron lo mejor de aquellas tradiciones internacionales para reinstalar en cada uno de los países latinoamericanos, desde rasgos nacionales, desde particularidades nacionales, grandes rupturas en los años 60, como fueron los ánsicos en Ecuador, como fueron los nadaístas en Colombia, el coloquialismo en la Argentina, el techo de la ballena en Venezuela. Y recordar también que en los años 80 y 90 se produce uno de los debates más grandes a propósito de la diversidad poética entre barrocos, neobarrocos, neorrománticos, experimentalistas, objetivistas, que da lugar, de hecho, a un proceso de apertura y de gran diversidad hacia fin de siglo, hasta el día de hoy en el que estamos, a propósito de las nuevas tecnologías. Y en esta gran diversidad que aparece de poéticas, de micropoéticas, de poéticas de autor, estamos en esa diversidad, enorme diversidad, ante estos nuevos desafíos desde esas tradiciones que son tan importantes para todos. Así que me parece que presentar hoy en nuestro país este 13º Festival Latinoamericano de Poesía en el Centro, era fundamental reconocer que tenemos historia, ¿sí?, que tenemos tradiciones, que tenemos vanguardias, que tenemos rupturas. Quizá hoy las vanguardias ya formen parte de las tradiciones, pero rescatamos lo mejor de las rupturas, lo mejor de las vanguardias, para reconocernos hoy en esta maravillosa diversidad de voces y de micropoéticas. Y el continente todo sigue en esa experiencia colectiva, en el trabajo por la palabra, en tanto, fundamentalmente, al hecho de que los poetas creamos una lengua dentro de la lengua, y vamos también por la soberanía de la palabra y la recreación del lenguaje. Yo les agradezco muchísimo a todos hoy aquí, y le voy a dar el lugar ya, por supuesto, a nuestros poetas invitados para que ingresen al escenario. Si tiene el equipo técnico la generosidad de ofrecerles luz en la mesa. Y los invito a todos. Y antes recordar muy especialmente, adelante por favor, y antes recordar muy especialmente a quienes han trabajado en este festival, a Carlos Juárez Aldazábal, coordinador del espacio literario Juan L. Ortiz, y uno de nuestros curadores del festival, a Patricia Díaz Vialet, secretaria del festival y también curadora de este festival, a Vicente Muleiro, también curador de este festival,
Dejarles un saludo de nuestro director general Juan Carlos Junio, que hoy no pudo estar acá con nosotros, y agradecer especialmente a Daniel Franco por la gran difusión que ha hecho de este festival en los medios, en las redes, en la prensa, en la televisión, en todos los sistemas de comunicación. Así que muy especialmente agradecer a Daniel Franco esa tarea excelente. Los dejo entonces con todos los poetas y con la mesa a cargo de Carlos Aldazábal, y luego estarán invitados todos también a un brindis que haremos acá en la entrada de la sala Solidaridad. Muchísimas gracias. Adelante, Carlos. Bueno, muchas gracias, Juano. Bienvenidas y bienvenidos, como todos los años. Es el 15º año en realidad de este festival. La pandemia nos robó 2 años. El año pasado volvimos tímidamente y ahora con más fuerza. Y estamos muy contentos por retomar esta tradición de haber tenido acá al maestro Pompeyo Bodivero, uno de los grandes actores de este país, leyendo ese gran poeta que fue Jorge Enrique Ramponi. Y ahora, bueno, vamos a tener una presentación de estos queridos y queridas poetas para anticipar lo que van a ser estas jornadas de festival con poetas hispanoamericanos, pero también de nuestras provincias y de las distintas tradiciones de la poesía argentina. Entonces vamos a empezar con alguien representativa de la tradición de la poesía uruguaya, a pesar de su joven edad. Me refiero a Malena Luján Wolfar. Malena nació en Montevideo en 2001, es estudiante avanzada de la Tecnicatura Universitaria de Corrección de Estilo y de la Tecnicatura en Dramaturgia. Malena publicó varias plaquetas, fanzines como Palabra y Abrazo a Tiempo para un amor a destiempo, y un libro de poemas que se publicó en 2021 que se llama Con la memoria en los ojos. Bueno, adelante Malena, te escuchamos. En abril, el jardín se me desborda de estatuas que lloran sus pequeñas perlas de porcelana. Quiero que conozcan el barrio y el mundo. Mi grito se ahoga en un grito vecino. Quiero dejarlas partir, pero ellas insisten en su espera. Entre la piel y el hueso limpio solo hay fotografías. Entonces me miro las manos, un poco más grises. El mediodía no quiere traer torcasas. El viento no besa la frente de nadie. La mano, cansada del naufragio, destensa el puño. El remo se va, río abajo. Ya no queda niño, juguete, ni canción redonda que cantar a la muerte. La mano es una trinchera y no encontramos tajo para sangrarla. Muchas gracias, Malena. Ahora nos vamos para Centroamérica. Este es un año donde tenemos 2 poetas centroamericanos, lo cual es bastante excepcional y nos alegra mucho. En este caso es una centroamericana muy argentina, que la tenemos aquí hace bastante. Me refiero a Alina Kunfeld. Alina nació en Guatemala en 1989, donde vivió hasta 2011. Estudió Ciencias de la Comunicación y cursó el programa de Escritura Creativa en Casa de Letras, aquí en Buenos Aires. Publicó 2 libros de poemas, Carta Cero en Guatemala en 2011 y Trotamundos de Cuerpos, que se publicó acá en la Argentina, y está preparando su próximo libro que lleva como título 50 miligramos y que será publicado prontamente aquí en el país. Bueno, adelante, Alina. Gracias, Carlos. Yo, Camila, renazco infinitamente ahora. Puedo observarme desde el otro lado, el volcán tragando mi sangre, escupiéndola.
y fuego, encuentro mi camino de agua. Me hago acá en donde sé lo que quisiera saber toda una vida y no dura nada más que este momento. El lago está picado, el movimiento es brusco, lastima mis adentros y entiendo. No queda más que saltar al compás de la barca para que la caída sea más tenue. Aprender que el dolor es solo otro ritmo que incomoda, que no existe tal cosa como estar vivo y estar a la vez cómodo. Huir del dolor es cobardía, hacerlo un hogar también lo es. Aprender a recibir el dolor como la alegría es ser agua. Muchas gracias, Alina. Bueno, por este festival pasaron muchos poetas de Paraguay. Es una de las tradiciones que siempre están bastante presentes entre las voces de nuestros poetas. En este caso, la representante de esa tradición es Lourdes Espíndola Wiesel. Lourdes tiene una larga trayectoria como diplomática y como escritora y como poeta. Fue condecorada en 2011 con la Orden de las Artes y las Letras de la República de Francia. Publicó muchos libros de poemas, voy a mencionar solo dos, como Desnuda en la Palabra, del año 2011, que se publicó en España, y Todo poema es un animal de casa, que se publicó también en España en 2018. Adelante, Lourdes. Gracias. El poema es el jaguar tendido en mi cama, tibio, colorido, feroz y con pezuñas. El poema me lame y me rasguña, me frota entre sus dedos hasta hacerme dormir. Y solo ahí, y de su zarpazo, me toma entera, suya, entera y por asalto. La poesía está hecha de pan, dura por fuera, pero para quien escarba el secreto es tibia y blanca. El poeta se pone en la boca las palabras y son redondas, migas húmedas, se van deshaciendo las vocales y cosquillean como cáscara las comas. El poeta es el pan en la palabra y lentamente, como los dioses, se come a sí mismo. Muchas gracias, Lourdes. El poeta Rafael del Castillo, una de las grandes voces de la poesía colombiana de su generación, en mi opinión. Yo lo conocí en Rosario en el año 97, si no recuerdo mal, en ese festival. Y desde entonces, bueno, hemos tenido intercambio de poemas y de cartas, como todavía no había en correos electrónicos, y últimamente de correos electrónicos, y siempre estaba pendiente su visita a este país y a este festival. Y bueno, es una alegría finalmente tenerlo. Rafael nació en 1962 en Tunja, en Colombia, y algunos de sus libros son Sanos Consejos a una prostituta, Aires Viciados y Mal Genio. Rafael además dirige el Festival Internacional de Poesía de Bogotá y la revista de poesía Ulrica. Adelante, Rafael. Muy buenas noches. No puedo dejar de saludar una alegría que en el medio de la pandemia tuvimos, y fue a partir del Festival Internacional de Poesía de Bogotá, que menciona Carlos, lanzar un panorama de la poesía argentina actual, donde, entre otros queridísimos poetas que se encuentran acá, está el maestro Leopoldo Teuco Castilla. Y Carlos Aldazábal, ambos hermanados por la música, por el arte, por la pintura.
no podía dejar de saludarlos porque para nosotros fue una alegría hacer esa antología de poesía, panorama de la poesía argentina actual, con los poetas que han visitado el festival durante los 30 años que se lleva haciendo el Festival Internacional de Poesía de Bogotá. Voy a leer 2 poemas, como está previsto. Este es de un libro que se llama El Ojo del Silencio, el número 14, y es un saludo a los poetas y una invitación a que durante todo el festival, durante estos días, haya esa atención que los poetas, digamos, invocan para sus palabras. Derruido sobre mis propios versos, yo pido a gritos la palabra. Silencio, se calle el mundo, escuche estas palabras. Ningún motor se permita el más leve murmullo. Aceite a aquellas puertas que no goznen. Multiplíquense los panes y los peces para que los hambrientos se apacigüen. Anestesia para la que está pariendo, opio para los que agonizan en medio de terribles dolores. Cese el fuego, armisticio, en tanto estas palabras se acomodan para emprender el vuelo. Este se llama En Familia. Y cuánto no querría estar siempre en familia, justo allí donde nadie desconfía de ti, lejos de cualquier tropiezo o revés, en pantuflas el verbo, y tú mismo en pantuflas, o pintando paredes, o subido en el techo, tratando de curar ensimismado los desagües, la tubería oxidada, las goteras y todo lo quebrado y los desaires. Justo allí donde el tiempo se emposa silencioso entre el musgo que crece sobre las tejas de la casa. El sol está en lo alto, el tiempo entre dormido, él también en familia. Muchas gracias. Bueno, de María Ángeles Pérez López, que está aquí al lado mío, podría decir muchas cosas. Por ejemplo, que es profesora titular de literatura hispanoamericana de la Universidad de Salamanca, que su libro Incendio Mineral ha sido galardonado con el prestigioso Premio Nacional de la Crítica, y que su libro Mediterráneo de los Muertos, publicado por Pretexto en 2023, acaba de ganar el premio de la Fundación José Hierro. Pero bueno, solo voy a decir que es una extraordinaria poeta y que hace que en este festival además nos extendamos y que nos vayamos hacia España y crucemos el charco atlántico y que tengamos la alegría de escucharla hoy en nuestro festival. Y que además, bueno, está estrenando un libro acá en Buenos Aires que se va a presentar en octubre, pero que ahora va a ser un adelanto en su lectura. Bueno, María Ángeles Pérez López. Muchísimas gracias. Es verdaderamente una alegría regresar a Buenos Aires, a Argentina, y porque la poesía nos vincula, nos reúne, establece lazos poderosos, a veces sutiles pero poderosos, y por este libro, esta antología Grieta y Plural del Agua, que acaba de editar el Suri Porfiado, voy a leer un solo poema inédito que está incluido en esta antología. Las aguas de la noche se desgarran, corren furtivamente bajo el barro, encharcan y emborronan el lenguaje, la ceremonia de los cautiverios. ¿De dónde brotan en su forma plural? ¿Cómo es que lograron geminarse? ¿Se duplican las moléculas para llenarlo todo de puentes invisibles? Alguien corre empapándose y no teme voltear su cabeza. No teme caer o mirar hacia atrás, al enunciado del resplandor o del derrumbe, porque las aguas de la noche se desgarran, cabalgan en el lomo de la sombra,
han centuplicado su apellido, su inequívoca condición de enlace o puntal o pasarela que se expande y acopia de 1000 modos. Cuando amanezca el día habrá un solo jinete, aunque las aguas de la noche han de decirse en plural, salpicándose inquietas en las crines. Tal vez los lexemas reconozcan el mapa de la asfixia mientras cavan un túnel en el aire, el diafragma mordido del ahogo, pero las aguas de la noche se desgarran, nos mojan y penetran y adormecen. Un gorrión se acerca, las rasga con sus patas diminutas, las oye girar en su canto metálico. Durante el sueño son la algarabía, nacen de cualquier parte, las engendra la misma oscuridad, como lluvia que nace de la tierra y cae al corazón de la palabra océano, como si una afilada aguja atravesase la placenta y la hiciese llover. Entonces el agua despierta en los ijares. Y ahora aparece en singular. ¿Por qué el agua ha de ser unigénita si pide ir siempre más allá de sí misma? En la mañana el agua conoce el estallido, brilla en ella la sed, la tanta sed. Será sometida a elevadas presiones, aspirada, friccionada, acelerada o decelerada. Ha vivido los golpes del ariete, la filtración y la ultrafiltración, la ósmosis inversa, los mecanismos físicos y químicos, el largo lenguaje de las tuberías. En el bombeo irriga la aorta, la piel bajo los campos de maíz, el blando recorrido que deshidrata el lodo, la llaga de las tantas migraciones, la maquinaria exacta de la sed. ¿Qué colma nuestra boca inacabable? Una mujer camina, arrastra un largo párpado. Debajo duermen cigarras, espuelas, las palabras ardientes de la sed. No puede reconocer la partitura del domingo y los acordeones también claman por la sed. Que cada quien entregue su gota de caudal. Que lo tan evaporado regrese a la fuente del semen y de otros manantiales. Que hasta el ojo del pájaro entregue su caudal como semilla blanca del desierto. Ese único lugar en que ojo y grano confunden sus formas cuando piden ir más allá de sí mismos. Canto rasgado y ciego de las aguas, torrentera de un pálpito más allá de sí mismo. Muchas gracias. Bueno, muchas gracias, María Ángeles. Yo les había comentado que teníamos 2 poetas centroamericanos y el otro poeta que tenemos, aparte de Alina, es el maestro Mateo Morrison, de quien ustedes van a poder saber un poco más en la entrevista de cierre de este festival, que va a estar a cargo de Vicente Muleiro, donde Mateo va a estar conversando sobre poesía, sobre su trayectoria. Mateo Morrison nació en República Dominicana en 1946, es uno de los poetas más representativos de su país y la crítica lo ubicó en la llamada generación de posguerra. Tiene una obra extensa y yo solo voy a nombrar dos de sus libros que me parecen los títulos hermosos. Uno es Pasajero del aire y el otro El abrazo de las sombras. El maestro Mateo Morrison. Agradezco la invitación y dedico mi lectura al poeta Leopoldo Castillo y a todos ustedes. Dorothy Dandridge. Aquí tengo superficies que amó, telas que ciñó a su cuerpo, monedas que manoseó, zapatos a los que les dio su ritmo, vientos que recogieron su anatomía, revistas que coleccionaba, relojes detenidos, vasos en que bebió, instantes en que se contorneaba sudorosa de amor, sonrisas que lanzó al aire, lágrimas congeladas,
música de todas las culturas, filmes en que actuó, hebra de sus cabellos, álbumes con foto de Duke Ellington y Ella Fitzgerald, teléfonos descolgados, diálogos inconclusos, ventanas y puertas de colores, cortinas y sábanas compradas en mercados persas. Todo está aquí en mi museo de sueños. Jardines secretos en su boca, desiertos florecidos en sus ojos, nubes ennegrecidas, caderas anchas, árboles frondosos plantados en su sexo y una desnudez total buscando cielos. Y el segundo poema: la timidez me impidió ver sus senos cuando nacían, con una cita de Gerardo Diego que dice: volverá tu niñez y jugaremos. La timidez me impidió ver tus senos cuando nacían, no eran más que círculos señalando tu pecho, pero así fue mejor. Creció mi imaginación y creí verlo a través de la ventana que unía nuestras casas. Cuando vuelvas a nacer, como espero, y yo me adhiera a ese milagro, no seré tímido. Y creceremos juntos, alimentados por miradas y sonrisas, a través del ancho patio, donde nacían las brisas que el tiempo ha convertido en ventarrones que derriban los techos de los pobres. Contaremos historias inventadas. Seremos niños y niñas abrazados, transmitiendo una energía y haciendo parir los frutos. Soñaba una mañana cuando el campo se fue convirtiendo en ciudad y bruscamente desperté, miré tu ventana y una sirena anciana ya como nosotros nos había despertado y ya no podíamos jugar, pero te aseguro que volveremos a nacer. Bravo.